Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Arkanor bútore zará mehénot gorér, mokbul hazrat ól, tarár fokkóttun ekkán kilip social midiyat gúredde lot failam. Alhamdulillah, fúnilam, bicí kúci laiggé. Onará beggúnore esposto gorí diyé, zahér gorí diyé, zanai diyé e hotá, ze sula ba ze foramorco, ze alliance ba ze ettehad, yián cúdu mukayem foijjonto mahdud. Kemfor bútore maramari haçahaçittún bori táibolla tamam Rohingya endilla ekkán ettehad ettefakor cekol óiye hoódde bicí cukuriya. Tamam Rohingya ekkán boro dóronor héda duháttun basi táiba, yián óiye de ki, Arkanor zominor bútore mehénot gorédde zará, ítarallói sulu óiyo hoi, foramorco óiyo hoi, ettehad óiyo hoi, ettefak óiyo hoi, Bárot decottún thiañ fucá sulonor honó torika honikiyó gorér ki na, zinis yiánor uore onará nozoddari goron, onará zimmadari. Arkanor bútore zará mehénot gorér, ítarallói Arkanor bútore honó dóron ettehad ó no óibo, ettefak ó no óibo. Ortát kafer, zalem, terrorist, sontrasi Borma, zalem, terrorist, sontrasi Mok Umok bagi. Ei somosto zalem ólore mukabela goríbolla, zalem ólloi mukabela goríbolla, ARSA loiyére, Rohingyar oinno oinno organization loiyére Arkanor bútore honó dóronor ettehad ettefak no óibo, zinis yián añára foriskar gorí faillám 12 minit 28 sekend kilipottún. Bibinno organization zará onará ettehad óiyo, ettefak óiyo, cúdu matro mukayemor bútore maramari haçahaçi no óibolla mukayem foijjonto. Ar cúdu e kemfor bútore ekkán ettehad ettefak ziyán hoór, bicí mubarokbad dir zará gorí der, zará gorí diyé, alhamdulillah. Tóile ehón Arkanor bútore mehénot ziyán yián zará gorér, íba ARSA ók, onará hará asó, onará tó zana, tuka báñ húwa forer. Arkanor bútore ei ze bicéc goríyore zero pointottún mariyore zaráre duñraiyé, ítarar hóti no óibo, borong laf bicí óiye. Kiyá? Tará yíñot táile Arkanor koriya, cóor, faár, forbot, zool wagaira, bibinno gunci, bibinno zaga, ín somporke becá-becí nawakef tákito hozorot óle, tollá Allah ziyán goré bálailla goré. Tóile zero pointottú taráre duñraiyóre ítarar hóti óiye de no, borong tarár laf bicí óiye, zará duñraiyé tará dalal edde forma jasus tabbi hísafe duniyair nozorot foricito óiye, háraf manúic hísafe, kuni hísafe. Tóile hísafe zará Arkanor zominor bútore mehénot gorér, zunore zero pointottú duñraiyé, e tuçafáça hozorot ól abar zaiyóre zomiyóre nizor jan wakfo gorí logore fugore hábar den dilla manúic zará tamam Rohingya faille taráre support dógoi. Tóile hísafe kiyá ín matidde Allar hóuf loi, Allar dhor loi, Allar dórattún basibólla. Manúic biyagún prai manúic ziín asé Rohingyar ham goróinna, ítarar solafira, uçá bocá, acá zawa, sóuc fikir, nozoriyat, ín biyagínore héyal gorá giyé. Hísafe muloto waki Arkanolla ham goríbo de hará, zará ei ze 12 minit 28 sekend kilip lamaiyé Arkanor basá muhaddes, Arkanor basá Cékul Hadis, boro cóksiyot. Ítarai waki ham goróinna manúic, zinis yián dahá zar. Tóile hísafe tamam Rohingya dece bidece zeçé zeçé asó, taráre faille support di faro. Tobe ettehad ettefak ziyán hoór yián apna zagattú mukayem foijjonto, kemfor bútore foijjonto zinis yián címaboddó, yar baáre no. Tobe Arkanor zominor bútore honó ettehad ettefak honikiyólla óiye de nái, zibá ARSA hoór íba. Zinis yián añára ei 12 minit 28 sekendottún kilip yián buzí farir. ARSAr ekzon sorfurosta ala, ekzon buzurgo cóksiyot íbaye hoódde añára fúnira. Tóile onará zará ARSA goró, zará oinno oinno dol goró, zar zar dhane tete táko, maramari haçahaçittún bori táko. Allah pak onaráre toufik douk bála ham goríbolla. Tobe yián hoóidde ki ettehad edde ettefak óiye buli hoi, tamamotor hóbora hóborgiri biyagín loi, abar gura haçon, abar dóngco goron, ei torika basi no fare fán, onará beggúnottún húciyar tákon dorhar. Zar zar dhane tete táko, zalemor birudde faille kissú gorógoi, ze zalem 75 bosór, tar sáite beci bosór dóri Ruáinggare jenosaid gorí aiyér zalem Mok ó zalem Mok bagi, zalem terrorist Borma ó terrorist Bormar militeri sontrasi ól. Uún óilde Ruáinggar zahiri bahiri ducmon. E ducmonir loi honó dóronor sula no goijjó. Hotá no buzó? Ar faille Direct undirect support do Arkanor bútore zará mehénot gorér, Hamasor moto, Ruáingar Hamas zibá Arkanor bútore mehénot gorér, íbaré onorá faillé support do goi. Iín hotá Allar dhore hoówa foredde añáttun. Aññí honikiyóre añáttu eçé dhoró no, aññí hono honikiyóttu lekáiddo no, honikiyóttun beton faiddo no, honikiyó dui foicá añáre deddo no, dibo do no. Aññí cúdu Allar dórattún basibólla e hókkan onorár muúntu tulí dóridde. Walla, Allah sákki diyó, háñdodde fírista sákki. Ze zominor uottú aiyí, e zominor nise zaa foribó. Ei Allaré sákki gorí hoóidde, cúdu Allar dhore onoráre ziníccán aññí zahér gorí dir, hoói dir. Añár somoz, akol, buz, giyan zeddúr asé, eddúrottún aññí enalais gorí zeddúr fair. Waaki millotolla ham goróinna morde mumin ún, zará Arkanor zominor bútore Cékul Hadis ól, buzurg ól, rait din 24 gónta zore bizer, roide furer, cíte hoctho far, erforeyó nizor millotolla mehénot gorí zar, nizor ujorot ajor, nizor ujorot ajor, nize Allattún faibolla mehénot gorí zar. Endilla cóksiyot ól Ruáinga millotor bútore ze kissú uiththé, yián becá becí cúkuriyar hotá. Etolla tarár cúkuriya goró, taráre help goró, tarálla dua goró, ducmoni nogoijjó. Etolla Hédmotor namor uore oinno oinno organization Bárot decót bout din mehénot goijjé, Ruáingar Bárot. Guri gari, tele zule hái, nizor bou fuar aram aiyar sáde bondamir zindigi goré dé bondor dol ól. Allah unoré hedayot gorouk. Etolla Allaré zará dhorar, Arkanor bútore mehénot goróinna, Allar hóuf o hóciyot zarár bútore, alhamdulillah, nomaze, duaye, zikir askare, telawote Kurane, céc ratiyar hañdar hañdá loi Allar din kayem goríbolla zará moidanot mehénot gorér Arkanor bútore, somosto Ruáinga faikari babe am pablik zedún asé beggúne héiya diyóre íbaré support do goi, male jane, nizor fuasá di faro, bái bondú di faro, doulot di faro, faillé íbaré support di, zalem terrorist kutta magbagire kutta fiça de, sontrasi Bormare kutta fiça de. Yián óibo de tuáñralla behétor rasta. Etolla ARSAr birodita goron mani somozot, akolot, giyanot, elomot, helomot homti asé de yián buzá zaibo. ARSAr birodita goron mani nofso ammarar tabe óiyore nizore nize halakir fotot jahannamor rasta dóijje de yián buzá zaibo. Allah pak morde mumin zará moidanot mehénot gorér, faillé ítarar fuare sáñt dóu goi. Ar zodi nodile añára ki goijjúm? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.